tere tulemast tagasi. Täna filmin ma unboxingu videot. Ma tellisin Sheine'ist paki. Ja sellest tuleb try on haul. Nii et Peili magab hetkel. Kõigepealt ma proovin siis enda asjad ja hiljem Peili asjad. Proovin talle ka selga. Ja kuna ma filmin telefoniga, siis ma ei saa kahjuks nende toodete hindasid öelda. Aga ma jätan need hinnad kindlasti siis ekraanile, kui see kindel toode nii-öelda seljas on parasjagu. Nii et vabandan juba ette selle pärast, et te neid hindasid mu suust ei kuule, vaid näete ekraanilt. Aga avame selle paki. Ma tellisin siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 toodet ja maksin nendest kokku natuke alla 80 €, seega üsna soodne. Aga vaatame kiirelt. Enamus on kõik kleidid. Nii et, sest et suve hauaga on ja mu garderoob annab soovida. Ja ma mõtlesin, et ma tellin suuremas osas kleite, sest need on niikuinii sisuliselt ainsad asjad, mida mul on üldse mugav kanda. Aga sorteerime kiirelt ära minu asjad ja Peili asjad. Võtan Peili asjad välja. Peilile on siis 1, 2, 3, 4. Ma arvan, et see ka 5 ja 6 ja ülejäänud 5 on siis minu. Ja need on Peili asjad. Ma näitan kõigepealt siis need asjad ära, kuna Peili hetkel magab, siis ma arvan, ma teen nii, et ma näitan toodet ja lisan siia pärast siis nii-öelda Peili koos selle tootega. Nii et teeme niipidi, alustame hoopis Peilist. Esimene asi, mis ma tellisin, on selline kollane ühe õlaga siis pükskostüüm. Issand, see näeb nii armas välja. Kvaliteet on ausalt öeldes üsna okei, arvestades, et Shein. See näeb reaalselt nii armas välja. Jätan siis siia pildid ja hinnad ka ja klipid Peilist nii-öelda siis selle tootega. Aga oh my god, kui nunnu. Järgmiseks ma tellisin talle trikoo, sest et eelmine on talle väikseks jäänud. Selline roosa triibuline, väga mõnus, ilus, midagi halba öelda pole, väga nunnu. Järgmiseks on siis matchivad kleidid. Ma tellisin endale ja Peilile. Siit läbi paki on näha. Siuksed kollased kleidid. Veits on toon erinev, nagu näha. Mina olen veits oranžikam vist. Aga pärast vaatame. Ühesõnaga ma tellisin matchivad kollased kleidid. Et me saaksime neid Peili sünnipäeval kanda. Ma mõtlesin, et see võiks väga nunnu olla. Nii. Ja kõik Peili riided on tellitud suuruses 12 kuni 18 kuud, sest ma ei julgenud 9 kuni 12 tellida. Ma kahtlustasin, et need jäävad kohe väikseks, seega ma võtsin kõik suuruses 12 kuni 18 kuud. Aga selline kollane kleidike, ka mega nunnu. Kõik asjad on nii armsad, materjal on ülihea, see on sellisest linasest riidest. Kaamera veits moonutab värvikaad, on tegelikult veits kollase. Tundub veits suur, aga eks seda ole näha. Ühesõnaga, siiamaani on kõik olnud korralikud, mõnusad. Midagi kobiseda veel ei ole. Järgmine asi. Teeme lahti. Tuli kusjuures üsna ruttu kohale ka ma tellisin just eelmise nädala laupäeval. ehk siis sisuliselt 5 tööpäeva nii-öelda ja 2 puhkepäeva, siis ma sain nagu täna pühapäev, ma sain täna kätte.
nii et väga ruttu tuli, nädalaga tuli kohale. Ma isegi ei mäleta, et ma sellise asja tellisin. Appi kui nunnu, see on pükskostüüm. Lilleline, selline õhuke, mõnus. Siin on vist vöö ka kaasas, mulle tundub. Siin on midagi veel. Ja siia käib vöö ka ümber. Ühesõnaga, siin on need augud vöö jaoks ka olemas. Siia läheb siis vöö ka juurde. Oh my god, see on mega armas. See on reaalselt sellisteks palavateks suveilmadeks, niisugune mõnus õhuke. Nii ilus. Ma olen väga positiivselt meelestatud. Viimane kord, kui ma Sheinist tellisin, see oli küll juba väga ammu. Osad riided olid sellisest nagu veidrast materjalist. Ma ei oska isegi öelda, lihtsalt ei olnud nagu niisugune mõnus materjal. Aga praegu vähemalt lasteriided, mis ma olen kõik avanud. Üli mõnusad. Nii, liigume edasi. Järgmiseks on, see on ka pükskostüüm. Ma reaalselt armastan pükskostüüme. Need on nii nunnud. Vaadake, kui armas. See värv jälle veits moonutab, aga oh my god, how cute. Ma olen nii obsessed nende pükskostüümidega. Oh no. Kui see asi nii edasi läheb, siis ma pean juurde tellima. Vaadake, kui cute. Nii nunnu. Siuke ilus, mõnus siuke beebiroosa. Ma olen hetkel in love kõikide asjadega, mis ma olen näinud. Viimane asi, peili asjadest siis. Ma ei mäleta, mis see on. Aga see on nunnudes värvides ja see on pükskostüüm, te arvasite õigesti. Selline lipsuga keskelt. Ka siuke mõnus linane õhuke materjal. See tundub ka veits suurem olevat natuke. Aga selline pükskostüüm. Üliarmas. Kohutavalt nunnu, see lips teeb asja mega armsaks. Nii, peiliasjadega on nüüd kõik. Ja liigume minu asjade juurde. Nii, alustan minu riietega. Esimene asi on see matchiv kollane kleit. Okei, mina olen veits teisest materjalist. Okei, see näeb veits suur välja samas. Okei, võib-olla ei ole ka suur. Ma nüüd hoidsin neid nii väikseid riideid käes, et neid suuri on nii imelik hoida. Aga ma saan teile näidata mingit osa. See on L suurus. Suht cute. Nad peab kindlasti ära aurutama. Ma ei võtnud aurutajat Tartust kaasa. Minu ainus kommentaar on see, et ta on esiteks üsna lühike. Miks mina sellega kummardada ei saa, ainult kükitada. Läks ilusti kinni, on õiges suuruses. Aga mis mind häirib on see, et see osa siit võiks ulatada rinna alla, nagu siia. Aga see on nagu siin peal veits. Nii et see nagu näeb veits veider välja. Samas läheb ilusti selga, kõht mahub ära. Nii et it's a yes. Teiseks ka kollane kleit. See on päriselt nüüd ainuke nagu nii-öelda päris maternity kleit, mis ma tellisin. Ülejäänud on kõik tava sellest kleidi osakonnast nii-öelda. See on ainuke siis päris raseda kleit nii-öelda. Aga M suuruses. Selline kollane kleit, üsna sarnane eelmisele, veits teistsugune, selline kollane kleit. Tundub ka siuke mõnus suvine. Okei, kui lähedalt vaadata, siis ta on isegi siuke veits nagu triibulisest riidest. Ma ei tea, kas siit on näha, et ta ei ole nagu selline tavaline kollane, tal on sellised triibud peal. Okei, siit on näha. Ühesõnaga, tundub nunnu. Äkki läheb selga ka. Ma nii väga loodan, et ma ei pea midagi tagastama, et kõik läheb mulle ilusti selga. Loodame parimat. See kleit on fail. Siin ei ole mingit kummiosa, seega see lihtsalt nagu lotendab. Need õmblused on ebaühtlased, viltu. Ta näeb lihtsalt siuke, ma ei tea, prügikott välja. Ma ei tea, nagu see osa on mingi üliimelik, nagu mis ma sellega teen.
aga siin on ta üldvaates. Pikkus mulle meeldib, muidu ta on väga sihuke tore kleit, aga see osa on nagu täitsa paigast ära ja ei näe hea välja. Noh, ma ei tea. Siit võiks nagu mingi kumm või midagi. Noh, näha on ka, et sinne tõmblused ei ole nagu sama koha peal. Nii et see vist läheb tagasi saatmisele. Järgmiseks roosa kleit, kõik on kleidid. Üks on vist üks kostüüm ka. Roosa kleit. Mis suuruses sa oled? L suurus, 40-42. Kõikidel varukatel on satsid nii imelik. Ma ei pannud isegi tellides tähele, et kõik satsilised on. Selline suvine, väga-väga meeldib mulle see kleit. Väga nunnu ja loodame jällegi, et läheb selga. Materjal on ka ausalt öeldes üllatavalt okei jällegi. Ei ole see nagu väga cheap materjal. Siia loodetavasti peaks ka mu kõht ära mahtuma. Eks näis. Aga selline ilus, mõnus, roosa, suvine kleit. Mega cute. Siiamaani vist mulle lemmikkleit. Väga armas. Toredas pikkuses, nii et tagumik pole paljas. Siit hoiab kõik ilusti, ülinais, mõnus. See pael, veits on siuke iffi. Ta nagu hoiab veits mõnest kohast kortsus. Aga ma väga vabandan, et mu pea vahepeal kaadrist väljas on, aga ma teile kleiti näitan, siis ma ise ei mahu. Nüüd see vöö on siuke veidi kahtlane. Ta kohati viskab mingit kortsu sisse. Aga eks see on ka sellepärast mul on siin väike siuke puinu ees. Nii et mega nice. Mulle hullult meeldib see kleit. Nii, ja viimane kleit, mis ma tellisin, on ka roosa. Lugesin selle kleidi reviewsid ja seal reviewdes oli öeldud, et see kleit nii-öelda runs big ehk võtta nagu suurus väiksem, oli see soovitus enamasti. Seega, kui kõik teised on olnud L-id ja üks kleit oli M ka, siis selle ma võtsin M-i, sest et see nägi tõesti juba piltidel väga suur välja. Okei, siin pole isegi silti, aga juba need varukad näevad päris suured välja. Tundub, et läheb. Pildi peal see nägi nii palju pikem välja kuidagi, aga see on siuke üsna lühike. Te ei saa praegu aru, aga see on kuidagi lühem kui teised kleidid. Värv on jällegi kaameras veits valed, on tegelikult veidi siuke natuke roosa, päris nii hele pole. Aga selline väga lihtne kleit. Materjal on ka ülimõnus, nagu ma ei oska kirjeldada, aga ma olen seekord päriselt hetkel vähemalt väga õnnelik nende asjad üle, mis tulid. Need on nagu päriselt sellised enam-vähem kvaliteetsed, et ma ei pea muretsema, et see mingi seljas katki läheb või seljast ära kukub. Jällegi, see on nüüd M suurus, ilusti paras. Veits pikem kui eelmine, seega see on tore. Kummardada väga ikka ei saa. Mulle väga meeldib see kleit. Aga üks mure temaga on siit eest on see õmblus veits, ta peaks nagu nii olema, aga ma arvan, et ma saan seda triikrauaga nagu ära parandada. Ehk siis seda tuleb lihtsalt veits triikida. Thumbs up. Ja kõige viimane asi, mis ma tellisin, on üks kostüüm. See äkki oli ka maternity nii-öelda sektsioonist. Ma pole päris kindel, ma vaatan selle üle. Aga selline pruunikas, beežikas, ma ei tea, mis isegi õige värv nii-öelda talle anda on, aga nad on need paelad siit kinni sidun tagant, aga see on ka L suurus. Vaadake, ma pean need paelad lahti tegema, muidu te ei saa aru, kuidas see siin käib. Ühesõnaga, need paelad peab siis ise siduma üle õla lipsudesse. Selline üks kostüüm siis. Siin ees on taskud. Taskud on alati kasulikud. See võib siuke päris mõnus olla, et paned T-särgi või midagi alla, viskad selle peale ja lihtsalt, ma ei tea, lähed poodi või kuskile. Tundub siuke ülimõnus nii-öelda pregnancy outfiti valik. Viimane asi on siis see romper.
ma praegu sidusin need lipsud siia, sest et selleks, et need siia õlgade peale siduda, mul oleks läinud kaua aega, et need sinna nii-öelda õigesse kohta sättida ja timmida. Aga see on küll ülinunnu. Siia alla ma pigem vist tahaks mingit nagu ümbersärki, ma ei tea, lohvakas särk kuidagi. Noh, ma ei tea, hakkab katsetama, aga siin need lipsud näevad ka suht nunnud välja. Igal juhul on see minu poolt suur pluss. Taskud. Siia on aega kasvada kaua. Näeb ülinunnu välja. Thumbs up. Nii, aga sellega on meie try-on osa läbi saanud. Ma jätan siis siia lõpuks, palju mul kõik kokku maksma läks. Ma olen väga üllatunud, et kvaliteet on riietel väga hea. Varem ei ole ma sellist kvaliteeti näinud Sheini riietel. Ja üleüldiselt väga positiivne kogemus. Pakk tuli ka mega ruttu kohale, nagu juba mainitud, ainult nädala ajaga. Ehk siis tegelikult 5 tööpäevaga. Kuigi isegi kui sa Sheinist tellid, siis ta juba seal alguses hoiatab, et läheb aega tavaliselt selline 8-35 tööpäeva. Ehk siis see pakk tuli nii-öelda kiiremini, kui ta oleks pidanud tulema. Ma siiski arvestasin, et ta tuleb 8 tööpäeva vähemalt. Aga ma sain ainult 5-ga, seega suur aplaus, et see pakk nii kiiresti tuli. Aga suur aitäh, et sa vaatasid seda videot. Ma loodan, et see meeldis sulle, sest ma ei ole varem midagi sellist filminud. Kui see video sulle meeldis, palun jäta like, kommenteeri alla ja vajuta seda subscribe'i nuppu, et sa ei jääks ilma minu järgmistest videotest. Ja näeme varsti jälle. Ciao!